Partai Gerakan Indonesia Raya terus menggelorakan semangat perjuangan wan cita-cita luhur nang terkandung dalam visi wan misi partai, seperti nang dilakukan Dewan Pimpinan Cabang Partai Gerindra Banjarmasin nang melaksanakan pendidikan politik bagi kadernya tengah hari Sabtu 17 November 2018. Bagaimana sekira dipilih? Partai Gerakan Indonesia Raya terus menggelorakan semangat perjuangan wan cita-cita luhur nang terkandung dalam visi wan misi partai. Seperti dilakukan Dewan Pimpinan Cabang Partai Gerindra Banjarmasin nang melaksanakan pendidikan politik bagi kadernya tengah hari Sabtu 17 November 2018. Partai Gerindra terus menyiapkan pemenangan pemilu legislatif 2019, salah satunya dengan menyiapkan bubuhan bakal calon nang akan bertarung dalam pemilu nanti. Bagaimana sekira dipilih? Orang kenal, orang suka, orang senang. Sekretaris DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan, Nahwan, wayah ditakoni Prima TV menyatakan, pendidikan politik ini penting untuk memberikan pembelajaran bagi bakal calon dalam meraih suara sebanyak-banyaknya sesuai dengan visi misi partai. Dan ini masih anu saja, masih pemanasan. Nanti kira-kira memakan waktu satu hari penuh. Itu untuk menjadikan caleg itu menjadi kader betul-betul yang mengerti visi misi partai itu apa, inti perjuangan, jati dirinya tuh sebagai kader Gerindra itu apa. Nanti kalau dia jadi, dia harus bagaimana. Itu dia harus kita persiapkan dari sekarang. Kalau target sendiri, Pak? Kita punya target minimal 20%. Ketua DPC Partai Gerindra Banjarmasin, Muhammad Yamin, menyatakan sengaja melakukan pendidikan politik bagi kader dalam rangka menciptakan kader nang benar-benar militan wan bisa diandalkan, sehingga bubuhan peserta diminta agar jangan ragu untuk belajar wan terus berjuang. Muhammad Yamin berharap sebarataan peserta pendidikan wan pelatihan politik ini bersungguh-sungguh wan bisa menyerap seluruh materi nang telah disampaikan. Melakukan pendidikan politik nih terkait masalah pembekalan caleg. Nah, itu juga sudah diarahkan daripada Sekretariat DPD Kalsel, yang mana memang para caleg kita ini harus turun ke lapangan agar bisa dikenal, diketahui oleh masyarakat. Nah, sekarang memang kami lihat, kita pantau di lapangan teman-teman yang saat ini caleg memang semuanya sudah melakukan pergerakan-pergerakan, artinya sudah melakukan blusukan lah ke kelurahan-kelurahan, RT maupun masyarakat langsung mendekati para tokoh masyarakat. Nah, pada hari ini pendidikan politik itu adalah terkait masalah nanti seandainya nanti tidak terpilih anggota dewan, itu juga disampaikan oleh Sekretaris DPD bahwa tingkat loyalitas kita adalah untuk kita dari rakyat, kembali untuk rakyat kepentingan. Sementara itu, Koordinator Pemenangan Pemilu Partai Gerindra Wilayah Banjarmasin, Muhammad Lutfi Saifuddin, menyatakan, pendidikan politik ini adalah merupakan pembekalan bagi bubuhan caleg dari untuk turun ke masyarakat supaya warga pemilih bisa bersimpati memilih Partai Gerindra. Strategi partai kami, tapi pada intinya seperti itu tadi, bahwa kami mewajibkan seluruh caleg-caleg kami untuk turun ke masyarakat, menjelaskan apa-apa yang menjadi programnya Pak Prabowo Sandi, apa-apa yang menjadi platform dari Partai Gerindra, apa sekira bukan hanya caleg-caleg kita saja begitu jadi sudah tahu apa tugasnya mereka, tapi juga masyarakat juga tahu memilih kami itu karena apa, seperti apa, seperti itu. Sejuknya kegiatan pendidikan politik Partai Gerindra Banjarmasin ini karena sekaligus memperingati Maulid Hari Kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.